Ebikore ebio biabea bikwenekwa ase amatuko a bwango iga ase okoyia gwe chisukuru ao ao. Nigo bono eserekari yamochigwe ase ogotaikerania amachiko aria abwenerete ase chisukuru erio gotanga ebikora buna ebio. Gokwana buna egetaseni kia Ndizi TV nigo omosike Richard Mwebi anyarire kobaga komochia anene wizara ye chisemi ase keria atebire nigo amarora yanyarete koba gwetigwa amo na ewizara eyio emiaka yao magega na goikera bono iga Nigo abateneneri b'ewizara eyio bataranyara koba bagoikerania. Nonya nabo nigo atebire buna nigo bono ewizara eyio ebwenerete koba gekobwaterana amo ne chisukuru aa, erio koenekia yanyare koba ekobeka ebitambokero ebirachi koba bikoenekia buna emebasukana y'emerero teranyara koba gegokorekana ase chisukuru aa ime ense ya Kenya. Amachiko gaetetigwe kare, amachiko aya bono abanto bare ebirogo abarai baito baraire, baria baibisetie oborangeti orene. Igo Matiang'i abogete agateema korimia omorero mpaka okarima. Lakini bono chiministry chiaito twanyorire ng'a omorero ochakire, esukuru eria yayiete, iga ebe ng'a nere eyemo yoka yayiete na eria ende yachete koyia ibere. Lakini tebasa koirora abanto mobe macho. Momanyete ebirwanerero bi'ameroro biaetegwe requirements chiaetetigwe kare, nonye ne chibasi buna chiagetwe erangi tari matiang'i oeteti, eyio namachiko aetetigwe kare, bono nokoimplement kobwate eproblem. Matiang'i natemete koimplement nare kobatebia abarai ba bono especially eCS ya education endugu yane Julius Migosi abwate chimbaratero chiria chi'amatiang'i, arigererie chipolisi echi echiatetigwe kare, toratiga supremacy ng'a ninche naeti, ebi nebinto biatetigwe kare, egento gioka togokoruseria egopi nokoimplement. Implement what is required, gotenenia omorero, ekiagera omorero ogosamba abana baito, abaibori baito batwarire gwasi gwasi, abaibori buna baria ba banyeri baria batwarete gwasi gwasi enene, abana babo baborete, abande bayiete beyond recognition, bono basinyire ng'a nki eke ngerecha ki eke, abatari barore omwana obo kayiete kare omogima, bono nkare koirera ribaga eria serikali koyegwoni, etige korara ase egasi. Momanye ng'a abarai baria babekire, mobekire on behalf of the government, na egovernment na abanainchi, abanainchi nabo babwate chinguru, Tobamonetete sana, morende egasi yaino. Sukuru bono iga tegwenereti koyia. Kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Eki kiabete nokorudia kosa because emerero njabete engaki eria ekabucha everywhere.